Oke, halo teman-teman, berjumpa lagi di channelnya Janur MTV. Semoga teman-teman di sana keadaannya baik-baik saja dan diberikan rezeki yang melimpah. Oke, teman-teman, kali ini saya akan membawakan lagi tentang aerok dan kelistrikan. Nah, di sini teman-teman, kemarin saya mengalami speedometernya mati total dan ininya juga mati ya teman-teman ya. Klakson mati juga dan lampu sen juga mati ya teman-teman ya. Nah, di sini kita kemarin lupa ya, saya lupa membuatkan videonya dan baru sekarang ini saya buatkan videonya ya teman-teman ya. Oke, kita lanjut buka jok motornya dulu ya teman-teman ya. Saya cek taruh dulu di sini. Oke. Nah, di sini saya cek ya teman-teman. Kita buka dulu. Karena kemarin saya lupa videokan ya teman-teman. Oke. Nah, di sini ada ini ya, apa namanya nih, untuk sikringnya ya teman-teman ya. Nah, ini dia sikringnya tersabut ini. Kita lihat dulu. Nah, ini dia sikringnya teman-teman. Ini. Jadi ini teman-teman. Jadi kalau yang ini putus, kita coba lampu speedometer ini sudah on ya, ini sudah hidup juga nih. Lampu senja hidup juga. Jadi kalau ini putus, yang nomor ini putus, speedometer dan ini apa namanya nih, klakson mati semua teman-teman ya. Ini mati juga, ini mati, ini mati. Dan saya kemarin langsung gantinya ya teman-teman, saya lupa ngevideokan. Nah, tempatnya kita fokuskan dulu. Nah, ini dia tempatnya teman-teman. Nah, ini tempatnya di 1, 2, 3, 4. Ini nomor 4 ya teman-teman. Ini nomor 4. Oke. Nah, ini di nomor 4 ini langsung saja kita pasang lagi. Nah, ini kenapa beda teman-teman ya? Nah, di sini ada yang beda. Ini sekitar 10 ampere ya ini. Nah, ini yang 10 ampere. Kenapa ini beda sama ini? Kemarin gini teman-teman. Jadi yang ini udah habis ya, yang 7,5 ampere tuh udah habis. Dan di sini tuh nggak ada yang 7,5 ampere ya sikringnya, adanya yang 10 ampere. Dan saya juga langsung ini ya teman-teman ya, pasang juga ini. Dan alhamdulillah sampai sekarang aman juga ini, pakai yang 10 ampere tidak apa-apa teman-teman ya. Kalau misalnya teman-teman di perjalanan nggak ada yang sikring 7,5, adanya yang 10 ampere, itu tidak apa-apa teman-teman ya. Ini yang 10 ampere teman-teman. Sampai sekarang alhamdulillah nggak ada masalah apa-apa ya teman-teman ya. Jadi nggak masalah, walaupun ampernya agak besar dikit nggak masalah ini teman-teman ya.
Jadi ini 75 10 75 2 ampere. Nah ini dia. Oh ini yang 15 bukan 10, yang 15 ampere teman-teman. Nah ini ada ini, kita fokuskan dulu ya. Nah itu yang 15 ampere bukan 10. Dan ini juga nggak apa-apa teman-teman, walaupun beda ampernya. Di sini 15 ampere ya, seharusnya 7,5 ya teman-teman di sini. Oke, yang ini tadi udah saya pasang lagi ya. Kebetulan tadi ada punya teman, saya masukkan di sini. Ini yang speedometer mati sama klakson, lampu sennya mati juga ya. Ini di sini. Penyakitnya di sini di nomor 1, 2, 3, nomor 4 ya teman-teman ya. Oke, mungkin sekian dulu ya untuk tutorial aerox-nya. Jangan lupa ya teman-teman lah, like, komen, dan subscribe-nya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.